Բարի օր, Վանայ Ձայնէն յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Որ կը շարունակենք մեր հաղորդումը եւ ինչպէս կը նկատէք, Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն դուրս կը գտնուինք եւ այժմ մենք, սիրելիներ, այստեղ ենք, Տարեցներու տան կեդրոնէն ներս եւ կը նկատէք, որ գեղեցիկ տուն մը կայ, եւ այս տունը, սիրելիներ, կը պատկանի Կաղանդ պապային։ Մենք այսօր պիտի այցելենք Կաղանդ պապային, զրուցենք հետը, խօսենք տարուան կարեւորութեան մասին, թէ ինչպիսի կարեւոր դէպքեր տեղի ունեցան, Հայաստանէն ինչ բերաւ մեզի Կաղանդ պապան, իսկ ամենակարեւորը, այսօրուան օրը մեր փոքրիկներուն համար է։ Անոնք, որոնք կը փափաքին ներկայ գտնուիլ եւ Կաղանդ պապայէն նուէր ստանալ, թող այցելեն գահը, սիրելիներ։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկներ, եկէք Վանայ Ձայն պիտի չգաք, գահը պիտի գաք եւ Վանայ Ձայնի Կաղանդ պապան ձեզի նուէրներ պիտի տայ։ Մինչ այդ, տեսնենք ո՞ւր է Կաղանդ պապան։ Ո՞վ է։ Հուրին։ Ո, Հուրի, ես ալ քեզի կը սպասեմ, յայտագիրը պիտի տաս։ Բարի լոյս։ Ասի, բարի լոյս, Կաղանդ պապա, ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ, ինչպէ՞ս ես դուն, Ռամմէ աղջիկս, Ռամմէ։ Այս ինչ անակնկալ, ես ալ քեզի կը սպասեմ, որ յայտագրեմ ելես, ահա, տես, եկայ, ահա, բարի եկար, աս ինչ պատիւ ինձի համար։ Ինչպէ՞ս ես, Կաղանդ պապա։ Շատ լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես, աղջիկ, հրամեցէք, հրամեցէք։ Այս ինչ գեղեցիկ տուն է։ Ահա, ասիկա մեր հայկական, սովորական, աւանդական եւ Կաղանդ պապայի տուն է։ Կաղանդ պապային տունը։ Հաւնեցար, սիրեցիր աստեղը։ Սիրեցի շատ, յատկապէս մանրամասնութիւնները սիրեցի Կաղանդ պապային տան։ Որքա՞ն է ունիս այս տունը։ Բաւական եղաւ, աղջիկս, այս տունը հոս է, բայց հիմա քիչ մը բարենորոգեցի, որպէսզի կարենամ փոքրիկները հիւրընկալել նաեւ, ինչպէս որ դուք այսօր եկաք, եւ ինձ համար մեծ պատիւ է այս ձեր ներկայութիւնը։ Մենք ճիշդ բացատրենք տեղը, մենք Գահլի կեդրոնի մէջն ենք, չէ՞։ Այո, այո։ Այսինքն, այն ունկնդիրները, որոնք կը փափաքին իրենց փոքրիկները բերել այստեղ եւ նուէրներ ստանալ, մենք կրնանք ցոյց տալ նաեւ, թէ որքան նուէրներ ունի այստեղ Կաղանդ պապան։ Վանայ Ձայնի ու փոքրիկ ունկնդիրներուն նուէրներ պիտի բաժնէ։ Մինչ այդ մենք պիտի զրուցենք, հիմա կը խօսենք ավելի մանրամասն այս տան մասին, բայց ամփոփում մը եթէ պիտի ընենք, 2025 տարին ինչպիսի տարի մըն էր։ 2025 տարին արդէն ինձի համար 25 տարի անցաւ այս Կաղանդ պապայի ծրագրով։ Արդէն։ Ճիշդ 25-ամեակս է, կրնամ ըսել, եւ անշուշտ իր քաղցր եւ գեղեցիկ օրերը, նաեւ ինչու չպահուըտինք մեր մատերի ետեւ, նաեւ այդ կծու օրերը, դժուար օրերը, դժուար պայմանները մենք բոլորեցինք, անցուցինք, որովհետեւ գիտես, Հուրի, մենք պէտք չէ որ այլեւս յուսահատ վիճակ ունենանք։ Ճիշդ է որ միշտ պատրաստ է այդ յուսահատութիւնը, որ մեզ կ'իշխէ, կը ճնշէ մեր վրայ, բայց մենք պիտի յաղթահարենք ամէն գնով, ինչ ալ ըլլայ, ինչ ալ ըլլայ պարագան, որով վերջը վերջով մենք եկած ենք այս աշխարհը բան մը ընելու համար, պատգամ ունինք կատարելիք։ Աստուած ամէն ինչ կատարեալ տուած է մեզի, բայց տեղ մը ձգած է, որպէսզի մենք շարունակենք իր ծրագիրը։ Այո։ Եւ այդ ծրագիրը մենք ընելու համար պէտք է լաւ հասկնանք, թէ ինչ է մեր ներկայութիւնը այս աշխարհի վրայ, ինչ է մեր գոյութիւնը։ Հիմնական բանն է կեանքի մէջ մտածես, որ դուն ինչ է քու նպատակդ այս աշխարհի վրայ։ Եւ եթէ այդ նպատակէն բաժին մը այսօր կրցանք այս տարի իրականացնել, կը նշանակէ, որ լաւ կամ ճիշդ ուղիղ ճամբու վրայ ենք, Անշուշտ, չէ՞։ Իհարկե, իհարկե։ Այս օրերուն յաճախ կը մտածենք տարուան մեր իրագործումներու մասին, ձախողութիւններու մասին, յուսահատութիւններու մասին, ցաւերու մասին, որովհետեւ ամէն մարդ այս տարին անցուց քիչ մը տխուր, քիչ մը ուրախ, քիչ մը ջղային, քիչ մը, կրնայ ըլլալ հարազատ կորսնցուց, կրնայ ըլլալ նոր գործ, կրնայ ըլլալ զաւակ ունեցաւ, կրնայ ըլլալ զաւակ կորսնցուց, շատ բան կայ, չէ՞, այս աշխարհի վրայ։ Այո, այո։ Ինչպէ՞ս կը կարծես, որ մենք պէտք է փակենք տարին, ի՞նչ մտածումներով, այսինքն ինչպէ՞ս կրնանք մենք դրական մթնոլորտի մէջ ըլլալ եւ փառք տալ Աստուծոյ, որ տարին հասաւ իր աւարտին, թէկուզ որ մենք ահաւոր դժուարութիւններու, նեղութիւններու մէջ ենք, կամ մեր սիրտը ընդհանրապէս տխուր է։ Այո։ Հիմա դուք գործածեցիք մէկ բառ, որ շատ կարեւոր է, պէտք է ասոր վրայ կեդրոնանանք, փառք տալ Աստուծոյ։ Ուրեմն Աստուած ամէն ինչ որ մեզի տուած է, ամէն ինչ բարի է եւ իր բարիքները որ մենք կը վայելենք։ Ճիշդ է, երբ այդ բոլոր նշածները որ ըսիք, ամէն մարդ կ'անցնի, ամէն մարդ այդ, ըսենք, լեղին կը խմէ, բայց մի մոռնաք որ լաւ օրեր ալ կան։ Այդ լաւ օրերը մենք յաճախ կը մոռնանք։ Կը մոռնանք այդ Բարձրեալին կը մոռնանք, որովհետեւ ինքն է մեզի տուողը։ Տուիչին մենք կը մոռնանք յաճախ։ Պէտք է անպայման յիշենք եւ ատոր համար այս ծննդեան խորհուրդը մեզի կ'ուզէ յիշեցնել, թէ դուն ապրեցար մինչեւ այս օրս, որ մենք կը տօնենք Յիսուսի ծնունդը, ինչպէս տարեդարձ կը տօնենք մենք, չէ՞։ Ուրեմն կ'ըսէ, ի շնորհիւ ինծի դուն այսօր տակաւին կեանքի ես։ Հետեւաբար մենք պէտք է դրական նայենք ամէն բան։ Եթէ պիտի կորսուինք շատ մը նեղութիւններու մասին խորասուզուինք այսպէս, մտածենք, ամէն ինչ այս ճնշէ մեր վրայ, պիտի կորսուինք, չէ։ Նախընտրելի է միշտ ըսենք, որ փառք տանք Աստուծոյ, շնորհակալ եմ, որ ինծի մինչեւ այսօր կեանք տուաւ եւ տակաւին ընելիք ունինք, եթէ իր կամքն է։ Որով եթէ իր կամքով պիտի ապրինք մենք, վստահ եղէ, որ ամէն ինչ լաւ պիտի տեսնենք։ Եւ եթէ ամպը տեսար, որ ամպոտած է երկինքը, սեւ ամպ է, դուն վարդագոյն դիտէ։ Դուն վարդագոյն դիտէ։ Եւ ամէն ինչ կը փարատի։ Վստահ դիւրին չէ, խօսքով դիւրին է կ'ըսենք։ Ես, մենք ալ անցած ենք, ամէն մարդ անցած է, բայց միշտ վարդագոյն կը դիտենք։ Այդ վայրկեանը, այդ րոպէները քիչ մը կը նեղանաս, մարդկային տկարութիւն է, մարդկային բնութիւն է, ասոնք պիտի պատահին։ Բայց յաղթահարելու համար միշտ նկատի ունեցիր, որ դիմացդ վարդագոյն պէտք է տեսնես, անպայման։ Լաւ, մենք յիշեցնենք մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, անոնք, որոնք կը հետեւին մեզի այս պահուս եւ ձեր շուրջը կը տեսնէք կան փոքրիկներ, կամ ունիք հարազատներ, որոնք ունին փոքրիկներ, եկէք այցելեցէք Կաղանդ Պապային տունը եւ Կաղանդ Պապան նուէրներ պատրաստած է, նուէրներ թէ Լիբանանէն, թէ հայրենիքէն։ Հիմա պիտի խօսենք այդ բոլորին մասին, այնպէս որ եկէք, այցելեցէք, Կաղանդ Պապային հետ նկարուեցէք եւ նուէրներ ստացէք։ Մենք քահըլ ենք, սիրելիներ։ Եթէ կը փափաքիք, կրնաք նաեւ Վանայ Ձայն հեռաձայնել, ճիշդ տեղը կը փոխանցեն ձեզի։ Լաւ, Հայաստանէն ե՞րբ վերադարձար։ Ես կիրակի օրը վերադարձայ Հայաստանէն, արդէն միջոցառումներ ալ կային այստեղը։ Այո։ Քանի՞ տարի է Հայաստան այս այցելութիւնը կը կատարես եւ ի՞նչ է նպատակը։ Ութերորդ տարին է։ Այո, ութերորդ տարին է։ 25 տարի է վեր որ սկսած ենք մենք այս առաքելութիւնը կատարել, եւ այս առաքելութիւնը այստեղէն սկսանք։ Գիտես, որ թիթեղաշէն տուները կային, քեմփը։ Ո՞ւր, այսինքն, Նորաշէն, Այո, կը խօսինք հիմա Սեն Ժակ նախկին Այո, այո, այո։ Ուրեմն այդ տնակները, որոնք կային, գիտես, մեզի շատ մտերիմ եւ ծանօթ Մայտան կար, Մայտա Անտոնեանը, որ ինքը ուխտ մը ըրած էր, որ Աստուած երբ իրեն ուրախացնէ զաւակ մը շնորհելով, ինքն ալ պիտի ուրախացնէր բազմիցս զաւակներ, երեխաներ։ Եւ ես այդ պարզ Կաղանդ պապա էի, ծպտուած, միշտ ծպտուած կ'ըլլայ այսպէս, ես, աս հիմակուայ սովորական բնականը չէ։ Ուրեմն ինձմէ խնդրեց եւ Աստուած իրեն շնորհեց զաւակ մը, ինձմէ խնդրեց, որ ես քեզի ցանկ մը տամ եւ երթաս այդ թիթեղաշէն տուներու մէջ ապրող, բնակող երեխաները այցելես եւ անոնց նուէրներ բաշխես։ Առ ի երախտագիտութիւն եւ շնորհակալութիւն բարձրեալ Աստուծոյ։ Ըսի ամենայն սիրով։ Եւ առաջին օրն էր, երբ որ այցելեցի, 31 դեկտեմբեր էր, ավելի ճիշտ, Կաղանդի օրը, ինձի ցանկ տուած էր, հասցէները, մտայ, պատկերացուցէք, երբ այդ թիթեղաշէն տուները եւ ան որ կը յիշէ տակաւին, նեղ նեղ փողոցներ, անցքեր են մէջը, բոլոր երեխաները իրենց սկսան վազել։ Ես կ'երթամ հասցէով, մի քանի հոգի տուն պիտի այցելեմ, հանկարծ դիմացս եւ ետեւս երեխաներ վազեցին։ Շաքարներ հսկեցի այսպէս եւ այլն, հանկարծ մօտեցայ տուն մը, այդ հասցէն էր, հազիւ հասայ, տղայ մը վազեց մէջերնէն, այդ ամբոխի մէջէն, ըսաւ. «Ա, ասի մեր տունն է, մեր տունն է»։ Ըսի. «Դուն Սագոն ես», որովհետեւ լսած էի, որ մէկ Սագօ, մէկ ալ քոյր մը ունէր։ Ուրեմն դուն Սագոն ես, ինչպէ՞ս գիտցար, ըսաւ, ես Կաղանդ պապա եմ, ըսի։ Դուռը բաց նայիմ, ըսի, դուռը զարկաւ եւ հանկարծ տեսայ քոյրը ելաւ։ Տեսանք մէկ հատ ծերուկ, իրենց մեծ մայրիկը, գլուխը փաթթած, պառկած էր, անհանգիստ էր ըստ երեւոյթին, իսկ տունի պապան եւ մաման պատրաստուեր էին երեկոյեան այս պզտիկ խնջոյքի համար կամ իրենց երեկոյեան համեստ սեղան պատրաստեն։ Շատ համեստ սեղան մըն էր, արդէն ես անտեղ սկսած էի ազդուիլ եւ նուէրները բաշխեցի, պատմեցի, ձգեցինք, ելանք, վերադարձանք։ Հիմա այս մէկը պատահեցաւ։ Ըսինք, հաջորդ տարին պէտք է կրկնուի այս մէկը։ Սկսանք ամէն տարի նոյն ձեւով, նոյն հասցէներով, տարբեր հասցէներ այս անգամ, տարբեր երեխաներ, տեսանք թիւի աճը սկսաւ բարձրանալ եւ կային թիւ, որ չեմ կրնար հասցնել, 31 դեկտեմբեր չէ, ամբողջ տարի պէտք է շրջէի։ Հիմա հոս յայտնուեցաւ բան մը, որ Մայտային աղջիկը տեսանք, որ տաղանդ մը ունէր իր մէջը, ձիրք մը յայտնաբերուեցաւ, ըլլայ թատերական, ըլլայ երգի եւ այն աս ան։ Եւ այդ ատեն Սեդօ Բադասարեան ալ տեսնուեցանք։ Այո, կը յիշեմ, երգ ալ պատրաստուեցաւ, այո, եւ թատրոն ըրինք։ Եւ այս թատրոնները ըսինք, որպէսզի գան երեխաները, հոն տեղը նաեւ մտնեն, անվճար, տեսնեն եւ նուէրը հոն բաժնենք, այսպէս կ'ըլլայ։ Այսինքն պաշտօնապէս այդ տարիներուն սկսաք, իսկ Հայաստան ձեր այցելութիւնը, այո, ուրեմն, երբ որ Համազգայինի Լեւոն Շանթ, երբ որ կեդրոնն էինք, հոն ինձի զանգեցին, որ օգնական բեմադրիչին պէտք ունին։ Ես ալ բեմադրական նիւթերով կը զբաղիմ, չէ՞։ Ուրեմն Կարէն Խաչատրեան եկած էր Հայաստանէն, որպէս հոս նիւթ մը պիտի բեմադրէր Կարմիր գլխարկիկը, եւ ինձմէ խնդրեց որպէս օգնական իր հետը աշխատակցի։ Այդ միջոցին իմացաւ, պատմեցի ես հոս ինչ կ'ընեմ եւ այն թատրերուն մէջ ընդհանրապես Կաղանդ պապա աս ան։ Եւ պատմութիւնը իմացաւ, ըսաւ, «Ինչո՞ւ հայրենիք չես գար», ըսաւ, «Հոն ալ ունինք», ըսաւ, «երեխաներ, որ լքուած են, մոռցուած են, կարիք ունին, այս, ան»։ Իրապէս այդ գաղափարը մտքիս մէջ յղացաւ, այսպէս շատ հետաքրքրական է, ըսինք, եւ խօսեցաք մը այդ, ըսի, «Ի՞նչ կ'ըսես, ասանկ ծրագիր մը կայ, երթանք անպայման, այլ ալ իրագործենք»։ Եւ առաջին տարին, որ գացինք հոն, մի քանի վարժարաններ էին, այցելեցինք, անշուշտ պատրաստուած էին, իսկ Կարէն Խաչատրեանի տիկին Թեմինէ Մարտոյեանը, ինքը մեզի պատրաստեց, նախաձեռնեց ամբողջ այդ այցելութիւններու ծրագիրները։ Ի վերջոյ կրցանք յաջողցնել, տարուէ տարի աւելցաւ, այո, վերջերս աւելի 4 տարի է վեր սահմանամերձ շրջաններ կ'այցելեմ, այո, այս պարագային։ Եւ հոն կրնամ ըսել, որ շատ արկածախնդրական հարցեր կը պատահին, արկածախնդրութիւններ կը պատահին։ Այսինքն Արցախի յանձնումէն ետքը կը կարծեմ ձեր կեդրոնացումը, առաջ, առաջ այո, նաեւ, այո։ Այո, բայց այսինքն անկէ ետքը ձեր կեդրոնացումը ընդհանրապես, այո, արցախցի փոքրիկներուն, արցախցի փոքրիկներ, այո։ Փոքրիկներն են։ Այս տարի ո՞ւր այցելեցիք։ Այս տարի ուրեմն գացի Տաւուշի Չորաթան գիւղ, 200 պզիկներու համար։ Վերջը Գիւմրի գացի 150 պզիկներու համար, որոնք թատրոնը վարձած էի, անվճար մտան, դիտեցին, վերջը իրենց նուէրները բաժնեցինք, նուէրները խաղացին եւ այլն։ Իսկ երկրորդ թատրոն վարձած էի նաեւ Երեւանի մէջ։ Անկէ վերջ Երեւանի մէջ այս տարի բոլորին իւրայատուկ բան մը կազմակերպած էինք, նորէն յատուկ արցախցիներու համար խրախճանք մը, տեղ մը վարձեցինք, այսպէս Little Chef անունով մեծ ճաշարան մըն է եւ գեղեցիկ տեղ մըն է, վայր մըն է, եւ հոն լման ճաշկերոյթ ուղղակի, կեր ու խում իրենց համար, պզիկներու համար յատուկ։ Մէկը կայ հոն կ'աշխատի, կը գործակցի ձեզ հետ, որպէսզի ընտրէ Թեմինէ Մարտոյեան։ Թեմինէն կ'ընտրէ։ Թեմինէ Մարտոյեան։ Աս ինքը նուիրուած է այս մեծ, աս ծրագրի համար։ Որովհետեւ ի վերջոյ ցանկ պէտք է պզիկները, անշուշտ, որպէսզի այո, այո։ Ուրեմն հոն ինչպէս պատահեցաւ այս մէկը, ասենք, երեխաներ պիտի կանչենք մենք, 150 երեխա, ցանկը կար աս ան։ Վերջը ըսինք, որ ասոնք մամաները պիտի գան, դուրս պիտի սպասեն, կամ պիտի ելլեն մոլի մէջ դառնան, շրջին եւ այլն։ Վերջը նկատի առինք, որ այս երեխաներուն վրայ պէտք է տիրութիւն ընենք։ Մենք չենք կրնար առանձին այսքան երեխաներու տիրութիւն ընել։ Ըսինք, մամաներ ալ թող մտնեն, ատոնք ալ թող մասնակցին։ Եւ բոլորը մասնակցեցան, բայց դժբախտաբար միայն երեխաներ եւ մամաներ են, տղամարդ չկայ։ Հասկանալի է ինչու համար պատճառը։ Պայմաններով, այո։ Ուրեմն ասոնք ուրախացան, զվարճացան, ցատկռտեցին, հոն հանդիսավար կար, եւ խաղեր ներկայացուցին, կարակտերներ եկան, բոլորը ասոր մէջն էր լրիվ։ Հիմա իրենք գիտեն, որ դուն Լիբանանէն եկած Այո, կը սպասեն եւ կը սպասեն, հրաւէր կու տան։ Այո։ Նամակներ կը ղրկեն ինծի։ Եւ կ'ըսեն, ձմեռ Ունի՞ս քովդ նամակները։ Ունիմ, կարգ մը նամակներ ունիմ, բերած եմ նաեւ։ Կրնաս մեզի։ Այո։ Խնդիր, խնդիր։ Աստակն է, վնաս չէ։ Աստակն է, այո։ Շատ լաւ։ Օրինակ, ասանկ նամակներ կան, կարգ մը նամակներ կան տակաւին, շատ մը։ Ես ասի, այո, հա, իրենց ծրագիրը, ես այդ Ներողություն, հա։ ծրագիրովս ալ ըրած եմ, Կ'ըսէ, «Բարեւ Ձմեռ պապ, ես քեզ գրում եմ, որովհետեւ հաւատում եմ, որ քեզ հետ», Կ'ուզես, ես ընդօրինակած եմ այստեղը։ Աւելի հստակ կարդաս, Խաղաղություն, բարօրություն, ես մի փոքրիկ խնդրանք ունեմ, արցախեան երեխաների տաք շորը, Տաք շորեր։ Այո, ապահովես, հագուստ ապահովես, դեղ եւ ուտելիք, ես շատ, դեղ եւ, դեղ է, իրենք տնկ կը գրեն, այո, դեղ եւ ուտելիք, ես շատ շնորհակալ կը լինեմ, որ այդքանը անես։ Եւ սիրտ պիտի ունենաս եւ դիմանաս։ Այո, ասի նոյն նամակն է, որ ես Այո, դուք, որպէս ընթեռնելի ըլլայ, այդպես ըրած էի։ Շատ լաւ։ Աս ալ կարդանք, ուրեմն, բարեւ, սիրելի Ձմեռ պապի, ես Համլետն եմ, ես քեզնից ուզում եմ, որ Հայաստանի եւ Արցախի տաս խաղաղություն եւ ոչ մի կրակոց, պատերազմ, ոչ մի կոտորածություն չլինի։ Մէկը խաղալիք չուզեր։ Դե, կան մի քանի խաղալիք ուզող, բայց ալ ինչ խաղալիք։ Բայց երեւակայեցէք, այո, պզտիկները ինչ կ'ուզեն, եւ պզտիկները պէտք է, ասի չուզեն պզտիկները, պզտիկները պէտք է շոկոլա, շաքար ուզեն, պէտք է խաղալիք ուզեն։ Կ'ըսէ, ես Արեւիկ Միքայէլեանն եմ, ես շատ-շատ եմ ուզում, որ միշտ խաղաղություն լինի եւ համերաշխություն ամբողջ երկրով մէկ, առողջություն լինի եւ երջանկություն, բոլոր վիրաւորները բոլոր վիրաւորները վերականգնուեն ու ուրախութիւն լինի։ Ուզում եմ բոլոր երեխաները լաւ հագուեն եւ բոլորը լաւ սովորեն։ Ասքան կը բաւէ ինձ, որովհետեւ կրնամ լալով անցնել հիմա։ Չեմ ուզեր լացնել քեզ, բայց ասի Այո։ Տպաւորութիւնները պէտք է լաւ հասկնանք, որ Գիտես, մենք մեր կեանքի մէջ յաճախ կ'ըսենք ասի, չէ՞, ամէն օր գանգատելու պատճառ մը ունինք։ Ամէն օր։ Եւ նոյնիսկ հիմա մենք մեր, այո, մենք ալ աս երկրի մէջ ատկան բարօր պայմաններու մէջ չենք ապրիր։ Մեր պայմաններն ալ վատ են եւ վատին վատը կայ Լիբանանի մէջ, ընտանիքներ կան հացի, այո, հացի կարիք ունին։ Ատի չէ ըսելիքս, որ, բայց երբ որ կը տեսնես այս փոքրիկները, որ քու հայրենակիցներդ են, քու արիւնդ է, քու սիրտդ, քու հոգիդ է, նոյն անձն է, նոյն ինքնութիւնն է, եւ կը մտածես, որ ես ինչեր ունիմ եղեր փառք տալիք, այս փոքրիկները խաղալիքի փոխարէն խաղաղութիւն կ'ուզեն, վիրաւորներուն առողջութիւն կ'ուզեն։ Եւ ուրիշին կ'ըսէ, ուրիշ երեխաներ թող հագուեն, լաւ հագուեն։ Ասոնք շատ բան կ'ըսեն մեզի։ Ատոր համար ես պարտաւորութիւն կը զգամ եւ այդ երեխաներուն անպայման այցելել։ Ատի պիտի ըսէ, եթէ չերթաս, վստահ։ Հա, կը սպասեն, անպայման կը սպասեն։ Եւ կարօտով կը սպասեն, ոչ թէ միայն կը սպասեն, որովհետեւ ես եկայ ըսելով։ Կը սպասեն, որովհետեւ մի քանի խօսք մխիթարական իրենց համար կեանք է։ Այդ մխիթարական խօսքը կարծես թէ իրենց պապաները կը յիշեն, իրենց գուրգուրանքի կարիքը կայ, պէտքը կայ, անի կը զգան։ Գիտես, ես, ըսեմ, համեստաբար ըսեմ, անցեալ տարի, երբ որ վեհափառ հայրապետին հանդիպած էինք, Արամ առաջին կաթողիկոսին, եւ այդէն իրեն ներկայացուցի արցախցի երեխաները, ամէն մէկը մէկական հոգեբուժի կարիք ունի, որովհետեւ իրապէս դժուար է։ Մենք կը խօսինք այդպես, բայց բառը քիչ է այս պարագային։ Կարծեմ, որ ոչ միայն դժուար է, մենք դուրսը, այո, մենք մեր մորթին վրայ զգացինք, մենք մինչեւ հիմա նոյն նախադասութիւնը կը կրկնեմ, կ'ըսեմ, մարմինէս կարծես օրգան մը հանեցին, չէ՞, անջատեցին։ Եւ ժամանակ մը ետք է, որ զգացի պարապութիւնը, բացակայութիւնը, դա երբ որ կը վիրաւորուիս, սկիզբը չես զգար ցաւը։ Եթէ մենք աս վիճակի մէջ ենք, մարդիկ իրենց տուներէն, իրենց հողերէն, իրենց ընկերներէն զատուեցան, իրենց տունէն ելան, իրենց պապենական հողէն ելան եւ գացին, այո, հայրենիք է, Հայաստան գացին, բայց նոյն հողը չէ, նոյն, այսինքն, նոյն աւանդութիւնները չէ, նոյն առօրեան չէ, նոյն դպրոցը չէ, որքան դժուար է իրենց համար։ Շատ դժուար է, որովհետեւ ըսիր, իրենք հողին կառչած են։ Այն տեսակ ազգասիրութիւն եւ հայրենասիրութիւն ունին այս Մենք միայն դասեր կրնանք սորվիլ։ Միայն։ Միայն։ Ինձի լաւ բան մը յիշեցուցիր, եւ որ թատրոնի էինք մենք ներկայացման, հոն յանկարծ իրար հանդիպեցան արցախցիք։ Ջուրը կու տաք, հաճիս, հոն ջուրը, այո։ Այո, ազատ զգա։ Հիմա ես քեզի բաժակ մը արդէն կարմիր գինի պիտի Կանուխ է կարմիր գինի, բայց ջուրը կը խմեմ։ Խմեցէք, բայց Այո, շարունակեցէք, այո։ Ուրեմն իրար հանդիպեցան, անոնք, որոնք Արցախի մէջ բարեկամ ընկերներ էին, այդ երեխաներու մասին կը խօսիմ, որոնք ընկերներ էին եւ իրարմէ հեռացած են, մէկը միւսէն լուր չունէր։ Չէ՞ որ մենք ցանկով կը հրաւիրենք, ամէն մէկ, ըսենք, գրուպ-գրուպ, տեղ-տեղ տեղադրած են։ Ուրեմն, երբ որ հոն հանդիպեցան ամէն թատրոնին, ներկայացան, տեսան, աս ընկերս է, մէկը դասընկերն է, հոն ուրախութիւն եղաւ։ Եւ այս առթիւ հոն տեղը բեմադրիչ մը կար, որ արցախցի է եւ Արցախէն եկած էր, նոյն ատեն ուզեց բան մը ներկայացնել, խօսիլ, եւ voice մը տուաւ ինծի, այդ վայրկեան արձանագրեցինք արդէն։ Եթէ յարմար ըլլայ, կրնանք լսել։ Շատ լաւ, մինչ այդ մենք յիշեցնենք, որ սիրելի փոքրիկներ, սիրելի ծնողներ, եթէ կը հետեւիք մեզի, եկէք Քահալի կեդրոն, Հայ տարեցներու տուն, սիրելիներ, եւ մենք հոն կը գտնուինք, Կաղանդ պապուկին տունը հոն է, այնպէս որ կը սպասենք, Կաղանդ պապան նուէրներ պատրաստած է, Լիբանանէն եւ հայրենիքէն եկած նուէրներ, եւ մենք պիտի բաժնենք մեր փոքրիկներուն, այնպէս որ կը սպասենք ձեզ։ Անպայման։ Ես անչափ զգացուած եմ պարոն Յարութիւնին կատարած բարեգործական այս վիզիտի համար եւ երջանկացած, որովհետեւ իրեն գալով Կաղանդ պապը մեզի միացրեց նորէն, ինչպէս շուշեցի բոլոր մեր երեխաներին, որոնց ես վաղուց չէի տեսել։ Մեր գալէն ի վեր շատ քչերին պատահաբար, եւ այնքան յուզիչ ու առինքնող էր այս ամբողջը, որ երկրորդ տարին արդէն մեր Կաղանդ պապը, պարոն Յարութիւնը, իրեն առաքելութեամբ ուրախացուց մեր բոլոր, բոլոր այն մանուկներին, որոնք կարօտ են իրենց բնօրրանին, կարօտ են հոգացու մարդու, իսկ Կաղանդ պապը այդ ամբողջը լրացրեց իրեն գալով, իրեն նուիրատուութեամբ եւ կարողացաւ բոլորիս մէկտեղ հաւաքել։ Ես այսօր երկրորդ անգամ, անցած տարի եւս նման հանդիպում եղաւ, երբ իմ ներկայացման ժամանակ պարոն Յարութիւնը դարձեալ նման մեծ այսպիսի միջոցառում կազմակերպեց Գիւմրիի տիկնիկային թատրոնում։ Եւ դարձեալ այդ երեխաներին ի մի հաւաքեցինք, արցախեան այն երեխաներին, որոնք կրկնակի կողոպտուած են իրենց բնօրրանէն, իրենց հայրենիքէն, եւ կարծես Կաղանդ պապի գալով մենք կարողացանք նորէն գտնել մեզ, նորէն հանդիպել միասին։ Անչափ շնորհակալ ենք։ Կաղանդ պապ, ձեր գալուստը թող միշտ ասանկ աղուոր բաների համար ըլլայ, եւ յուսանք, թէ միւս տարի թող ըլլայ այն միւս տարին, որ մենք կարողանանք այս նոյն բանը կազմակերպել մեր հարազատ, իմ հարազատ Շուշի քաղաքում։ Շնորհակալութիւն, բարի գալ։ Այո։ Ասի մէկ Մէկ վկայութիւն է ասիկա, կրնամ պատկերացնել, որքան, այսինքն, մարդիկ կարժեւորեն, եւ չեմ, ես լաւ ճանչնալով ձեզ, նաեւ կրնամ ըսել, որ դուք արդէն այս արժեւորումը փնտռողը չէք ձեզի համար։ Դուք ինչ որ կ'ընէք նախ Աստծո համար, մենք ինչ որ կ'ընենք այս աշխարհի վրայ, այդպես է, չէ՞, մենք Քրիստոսի համար է որ կ'ընենք, իր փառքին համար է որ կ'ընենք, եւ անկէ ետքը, ինչ որ կ'ընես, նաեւ մարդու այդ հոգեկան գոհունակութիւնն է որ կու տայ, որ դուն այս կեանքի մէջ բան մը ըրիր։ Ատոր համար է որ քիչ առաջ կ'ըսէինք, չէ, տարին վերջացաւ, եթէ մտածենք, որ մենք ինչ ըրինք, ինչ կրցանք փոխել մեր կեանքի մէջ, ուրիշին կեանքի մէջ։ Մենք յաճախ մերը կը նայենք, մենք ինչ ըրինք, ես ինչ ըրի, ես ինչպէս յաջողեցայ, ես որու հետ կրցայ այսպէս ընել, որ տեղ մը կը մոռնանք, որ եթէ մէկ հոգի դէմքին վրայ ժպիտ փոխանցեցինք, մէկու մը կրցանք օգտակար ըլլալ, առանց ցոյց տալու, առանց պատկերները, թմբուկները չալելու, այո, ատոնք բոլորը, ատոնք են, չէ՞։ Մենք ինչ պիտի տանինք այս աշխարհէն մեզի հետ։ Ոչ մի բան, միայն այդ բարիքներն են։ Այո, մարդիկ ինչպէս պիտի յիշեն քեզի վերջը։ Գիտես, ուրի աղջիկ, ծրարները մեր Աստծո գահին առջեւ պիտի գայ։ Այն ծրարները պիտի տեսնէ, Աստուած պիտի բանայ, պարապ է, դատարկ է, կամ բարիքներով լեցուն է։ Այն ծրարներն են, որ պիտի սկսի դատուիլ։ Այլեւս նիւթական պիտի չի տանինք, ամէն ինչ հոս պիտի մնայ։ Չէ, երբեք, քու բարի ծրարներդ են միայն։ Ամէն մարդ սխալական է, ամէն մարդ կեանքի մէջ սխալներ գործէ, բայց այդ բարիքներն են, որ պիտի սրբագրէ մեզի, ամէն ինչ, ամէն մարդ մեղաւոր է, ամէն մարդ մեղք ունի, ան որ մեղք չունի, չի կրնար, սխալ է, բայց այդ ծրարներն են, որ մեզի պիտի սրբագործեն։ Այս է ճշմարտությունը։ Այս է մեր ձգտումները։ Եւ ատոր համար ամէն տարի եւ աւելի ճոխ կ'ուզեմ ներկայացնել այս երեխան, ինչպես որ տեսաք, ահաւասիկ փափաքներ կան, անոր համար խրախճանք սարքել ուզեցինք այս անգամ, տարբեր, տարօրինակ, ուրիշ, թող ուրախանան, երանդներ առնեն, իրենց կեանքը ապրին։ Այո, եւ գոնէ այս տօնական օրերուն զգան, որ իրենք առանձին չեն։ Եւ ինչ լաւ է, որ հետաքրքրական է, որովհետեւ տարբեր շրջաններէն է, թէ միաւորուելու, այսինքն միանալու այս պարագային առիթ մըն է իրենց, դրացին կը գտնէ, դասընկերը կը գտնէ, հետաքրքրական է, տարբեր Այդպես պատահեցաւ արդէն։ Մէկ կողմ մնացինք, սկսանք դիտել։ Այո, վստահ պիտի դիտես, որ Փաթթուեցան, իրար կը համբուրուին, իրար կը տեսնուին, ողջագուրուին, ան իրար դասարաններն Եւ սիրտ ունիս, դիմացիր։ Հա, ես այլեւս այնտեղ, ինձ մի ասեր, վերջը կը պատահի, ինձ ինչ որ կը պատահի, ինձ առջեւ չեմ Կրնամ պատկերացնել։ Լաւ, սիրելիներ, նորէն կը յիշեցնեմ, մենք Հայ տարեցներու տան կեդրոնէն ներս կը գտնուինք Գահել։ Եթէ կը փափաքիք ձեր փոքրիկները բերել այստեղ, որպեսզի նուէրները ստանան Կաղանդ պապայէն եւ զրուցեն մեզի հետ, մենք կը սպասենք ձեզի։ Այստեղ Կաղանդ պապան շատ հետաքրքրական նուէրներ պատրաստած է, թէ Հայաստանէն, թէ Լիբանանէն նուէրներ, յատկանշական անշուշտ, եւ մենք անհամբեր կը սպասենք ձեզի։ Լաւ, այո։ Պարոն Յարութ, մենք պիտի խօսինք քիչ մը, երբ որ վերադարձաք Հայաստանէն, տպաւորութիւններով, եւ ի՞նչն էր, որ այս տարուան համար ի՞նչն էր իւրայատուկ ձեզի համար, որ իրականացուցիք Հայաստանի մէջ եւ անցնող տարիներուն։ Ես վստահ եմ, որ ամէն տարի ճիգ կը թափէք, որ բան մը ընեմ, որ նորութիւն ըլլայ, չէ՞։ Եւ նաեւ կ'ուզեմ անդրադառնալ կարեւոր կէտի մը, հիմա մեր ունկնդիրները վստահ պիտի հարցնեն, որ Կաղանդ պապան հովանաւոր ունի, պարոն Յարութը հովանաւոր ունի, որովհետեւ ծախսալից է ձեր ծրագիրը, հսկայ ծրագիր է։ Եւ այսպիսի ծրագիր մը խումբ կ'ուզէ իր կողքին, մարդիկ, որոնք կը զբաղին, այսինքն դուք կրնաք միայն այդ դէմքը ըլլալ, ձեր, այսինքն, այդ քուլիսներու ետին չորս-հինգ հոգի պէտք է աշխատի, բայց այդպիսի բան չկայ։ Պարոն Յարութը ինքն է, իրմով կը սկսի, իրմով կը վերջանայ ամէն ինչ։ Անկեղծ ըլլալու համար ասիկա ըսած եմ արդէն, բայց որպէսզի մեր ունկնդիրներուն միտքը հանգստացնեմ, ճիշդ է ձեր մտահոգութիւնը, եւ ամէն մարդ պիտի մտածէ այդպէս, որովհետեւ այսքան հսկայ ծրագիր մը առանձին պիտի չըլլար այդ մէկը։ Մենք երեք ընկերներ ենք։ Մէկը արդէն յիշեցինք, Մայտան է։ Այո։ Ես որպէս Ձմեռ պապ եւ ամբողջութեամբ ինչ որ կրնամ նուիրում ունենալ, այո, ոչ թէ իմ անձնական նուիրումով, նաեւ նիւթականով։ Եւ ունենք մէկ երրորդ ընկեր մը, որ երբեք չուզեր իր անունը յիշել, համեստաբար։ Եւ մենք երբ որ տարու վերջէն, այսինքն մենք հոկտեմբեր կը սկսինք այլեւս պատրաստել ամէն ցանկերը, այո, ինչքան նուէրներ պէտք է երթան եւ ինչքան պիտի նայի մեզի այս ծախսը։ Կաղանդ պապային դուռը կը սկսի բացուելու, այո, չէ՞։ Այո, այո։ Գործարանին դռները կը բացուին։ Դռները բացուեցան, եւ այն ատեն կը սկսինք մենք սերտել, կը նայինք թէ ինչքան ծախսի պիտի նայի մեզի այս, ասենք, այս անգամուայ մեր, այո, ծրագիրը։ Ինչ որ հաւաքեր ենք, ես ու Մայտան, կը տեսնենք, նայենք որ աւելորդ շատ բան պէտք է։ Երրորդ ընկերնիս կու գայ կ'ամբողջացնէ լման, լրիվ, աւելիով եւս, ոչ միայն։ Օրինակ, պարզ ըսեմ, համեստաբար, չեմ ուզեր, որովհետեւ շատ խնդրած է որ երբեք անուն չյիշեմ։ Շատ խնդրած է։ Այո, ասկէ առաջ հարցուցած եմ ձեզի, այո, նույնը ըսած եք։ Շատ խնդրած է։ Բայց եթե միշտ ալ կ'ըսեմ իրեն, տեղ մը կ'ուզեմ յիշել անպայման, կ'ըսէ ես քեզի կ'ըսեմ երբ որ պիտի։ Անոր համար ես կը յարգեմ իր իրաւունքը։ Այո, այո, յարգենք իր, այո, փափաքը։ Ուրեմն, անկեղծ ըլլալու համար, ես ասկէ առաջ երբ որ գացեր էի, անցեալ տարի էր, գումարը ամբողջացաւ եւ այլն, մենք պատրաստուեցանք այդ ծրագրին երթալու։ Ինձ ըսաւ որ, եղբայր, ըսաւ, գիտես, գալ տարի, ըսաւ, տարբեր բան մը կը մտածենք։ Քիչ մը, ըսաւ, ընդլայնէ։ Հիմա ես քեզ ասի պայմաններն ալ նեղ պայմաններու մէջ ենք, ես այդքան ալ, ամէն մարդ մեծահարուստ չէ այլեւս։ Ես կ'հաշուէի իրեն ըսելու համար որ այս սեղմ պայմանով կը բաւենք։ Ըսի, նայիր, գիտես, ընկեր, ըսի, այսքանով լաւ ենք, ըսի, 500 հոգի երեխայ կ'ուրախացնենք որ արդէն բաւական էր աս ան։ Մեծցուր, ըսաւ, թիւը։ Ես զարմացայ, անանկալի եկայ։ Ուրեմն այս տարուայ համար, որ այս տարի գացեր էինք, նախքան երթալնիս ըսաւ ինծի մեծ գումար մը։ Ըսաւ, որչափ հաւաքեցիք դուք, մենք ըսինք այսքան։ Ատոր երեք անգամը, ըսաւ, վրան աւելցուր։ Եւ ատքանով լեցուր։ 800 պզտիկ գացած ենք հիմա։ Ո՞ւր, խօսինք Հայաստանի մասին։ Հայաստանի մասին։ 800 պզտիկի, ի՞նչ կը բաժնէք 800 պզտիկի։ Նախ նամակներ կու գան մեզի։ Այո։ Իւրաքանչիւր ինչ կը պահանջէ։ Ճիշդ։ Իրենց պահանջները գոհացնելու, իրենց նուէրները կ'առնենք արդէն։ Այո։ Ընդհանրապէս, ալ ըսեմ ձեզի, որ մեր ունկնդիրները թող իմանան, ընդհանրապէս ասոնք հեքիաթային գիրքեր կը պահանջեն, գրենականներ կը պահանջեն, տարօրինակ, զարմանալի է։ Մենք կ'ուզենք խաղալիք տանիլ, անցեալ տարի տարի, այս տարի ալ փափաքեցան։ Գիրք կ'ուզեն։ Գիրք ուզեցին, օթօ ուզեցին անցեալ տարի, պզտիկ ասած Matchbox օթոներ, որ մենք այսօր Matchbox-ը մոռցած ենք թերեւս, պզտիկ-պզտիկ։ Ելանք Մայրային հետ որոշեցինք, որ չէ, մեծ remote control-ով օթոներ առնենք։ Ելանք ատոնցմէ լեցուցինք։ Հետո պզտիկ պուպրիկներ ուզած էին եւ դպրոցական կռնակի պայուսակ։ Ահագին պայուսակ, ահագին պուպրիկներ, մեծ-մեծ բաներ էին ասոնք, բայց մենք ինչպէս պիտի տանենք, արդէն թիքեթները մենք կոտրած ենք, այն մէկը իրաւունք ունի 30 քիլօ ապրանք տանել, չէ՞։ Ո՞ւր պիտի տանեք ասքան ապրանք, ինչպէս պիտի տանեք։ Ըսի անպայման գլուխ պիտի հանենք։ Գացինք Middle East, ընկերութեան խօսեցայ, որ նայեցէք, ասանկ ծրագիր մը կայ, իրենք չեն խառնուիր աս բաներուն։ Ըսաւ, լաւագոյն ձեւ, ըսաւ, թիքեթդ փոխէ։ Այսինքն ըսի, ըսաւ, բիզնես ար, ըսաւ։ Ամէն մէկերնիս, ըսաւ, 40 քիլօ կրնաք տանիլ, ըսաւ, եւ երկու վալիզ, այսինքն 80 քիլօ։ 80 քիլօ ալ բարեկամդ կը տանի, 80 քիլօ ալ միւսը կը տանի, եւ ձեռքի պայուսակէն զատ։ Հաշիւ ըրինք, իրապէս ալ այդպէս է։ Ամբողջ պատմութիւնը 250 տոլարին նայեցաւ փոփոխութիւնը։ Յա, լեցուն։ Լեցուն։ Եւ այդպէս որ ամբողջ ապրանքները, առինք խաղալիքները, նուէրները յանձնեցինք, իրենք անանկալի եկան երեխաները, որ իրենց ուզածէն շատ աւելի մեծ։ Ուրեմն, ընդհանրապէս նամակներ որ կու գան, մենք կը կարդանք, կը նայինք, հաւատացէք, շատ քիչ պատահած է, որ iPhone լսեցի։ Առաջին անգամ ըլլալով Հայաստանի մէջ երեխայ մը iPhone ուզեց, ան ալ կ'երեւայ Երեւանէն։ Տեղ մը տեսեր է կ'երեւի։ Անպատճառ։ Բայց ինչու ոչ, իրենք ալ արժանի են, բոլոր պզտիկները արժանի են։ Այո։ Եւ իրենք ալ կան, ունեն, ունեցողներ ալ ունին, ան ալ լսեմ։ Բայց ան որ չունի, կը փափաքի։ Իրենց ատե։ Անշուշտ, անշուշտ կը փափաքի, փոքրիկ են ի վերջոյ։ Դանիէլ Վարուժանի գիրքերէն կ'ըսէ ինծի։ Չեմ գիտեր, քերթուածներ կ'ուզեն։ Հեքիաթային Արեւմտահայերէն Դանիէլ Վարուժան։ Չէ, չէ, չէ։ Իրենց, այո, արեւելահայերէնով։ Այո։ Հոն գրատուն կայ, մարդ կը ղրկեմ, սկսէք գտնել ինձ այս տեսակ բաներ։ Այս տարի, օրինակ, ուրիշ բաներ գտանք, մեծաքանակ գնեցինք։ Ահագին, ահագին, գրախանութը ինքը զարմացաւ։ Ուղղակի տպարանը գացինք, մարդ ղրկեցինք։ Ըսելիքս, մատիտներ, գունաւոր մատիտներ, մէկը ինձ նամակ գրած է, միայն մէկ բան, կ'ըսէ ինձ՝ ջուրի շիշ կ'ուզեմ։ Ջուրի շիշ։ Մենք որ դպրոցը կ'երթան պզտիկները, գուրդը գետին կ'իյնայ, կը թափէր, այո, գուրդ, գետին կ'իյնայ, կը կտրուի, ուրիշը կը բերէ մաման հաց տեղը։ Բայց անտեղը խեճը, այդ մէկ գուրդին կարիք ունի։ Միայն շիշ կ'ըսէ ինձ։ Ես նախ պահ մը մտածեցի, արդեօք Հոս ամէն պզտիկ նուազագոյն երկու հատ ունի։ Հա, կ'ըսեմ, կը կտրուի, ես դպրոցը ուսուցիչ եմ, չէ՞։ Հաջորդ օրը նորը կու գայ։ Գետին կ'իյնայ, կը կտրուի, երկրորդ նոր ավելի լաւ է, ավելի բանը։ Լաւ է, շատ լաւ է, թող ըլլայ, Անշուշտ, ամէն մարդ թող ունենայ, մենք չենք ըսեր, բայց անոնց պահանջքը դիտէ դուն, ամենահամեստ, ամենապարզ, ինձ լաւ, մէկ հատ մը ըսեմ քեզի, արագ մը, նամակներու մէջ, բայց չէ՞ որ մեկն է, ժամանակ չանցնեմ, կ'ըսէ, Ձմեռ պապ, ես քեզանից ոչ մի բան եմ ուզում, միայն ռեդին խնդրում եմ։ Ռեդին, ռեդին ի՞նչ ըսել է, սիրելի ժողովուրդ, ռեդին ի՞նչ ըսել է, գոմա, սա գոման այսօր կը գործածե՞ք որ մենք։ Ո՞վ կը գործածէ, մէկ հատ մեր երեխաներուն պայուսակները բացէք նայէք, ռեդին կա՞։ Խեճը ռեդին է ուզածը։ Սա ի՞նչ կը նշանակէ։ Եւ որ գացեր է ես Չորաթան, երեխան մօտեցաւ ինձի, ըսաւ՝ հեքիաթ է, հեքիաթին Ձմեռ պապն է սա։ Ինքը հեքիաթի մէջ տեսեր է Ձմեռ պապ, իրական չէ տեսած։ Աս երեւոյթներուն դուն ինչպէս կրնաս, Հուրի, ալիս, լուռ կենալ։ Հիմա եւ փշաքաղուեցայ։ Չէ, ես Հոն ինչպէս կը դիմանաս դուն, չեմ գիտեր։ Կ'ըսեմ, ես կ'ապրիմ, իրենց հետ կ'ապրիմ։ Եւ որ Զուարթնոց օդակայան էի անցած տարի, զինուորական ամբոխ մը այսպէս, եւ իրենց մէջ մեծաւորներ կային, չէ, աստիճանաւորներ, կ'անցնէին։ Ես սովորական իմ տեղս գացի, check-in կ'ընեմ, որպէսզի պայուսակներս տամ։ Մէկ մը սպան մօտեցաւ ինձի, ըսաւ որ, Ձմեռ պապ ջան, ներողութիւն, ըսաւ, կարո՞ղ ես, ըսաւ, մի հատ գեներալին քով մօտենալ։ Գեներալ է եղեր։ Իրենք գեներալ կ'ըսեն որ։ Այո։ Պահ մը նայեցայ, ես գացի մէկուն մասին կ'ըսէր։ Նայեցայ, ըսաւ, այդտեղ մօտեցայ, սիրով ըսի։ Զօրավար է։ Զօրավար է։ Մօտեցայ, հրամեցէք ըսի, ըսաւ, Ձմեռ պապ ջան, ըսաւ, դու ի՞նչ ես զգում հիմա, ըսաւ, այս տարիքիդ մէջ։ Ի՞նչ կը զգաս քո այս տարիքով, ըսաւ։ Ըսի, 7 տարեկան երեխայ։ Շնորհակալ եմ, ըսաւ։ Այս էր իմ սպասածս։ 7 տարեկան երեխայ, եթէ դու երեխայի պէս չըլլաս, կ'ըսէ, մանուկներ պէս չըլլաս, Պիտի չկրնաս երկնքի արքայութիւն մտնալ, հապա։ Այդ հոգիով ես կ'ապրիմ իրենց հետ։ Վերջը, օդանաւի մէջ կը սկսիմ այլեւս դաշնակներ պատրաստել, այսպէս, քիթը, Այո, աչքերը սրբէ, մինչեւ վերադառնաս։ Սպասեակը կու գայ, կ'ըսէ, անհանգիստ էք, չէ, կ'ըսեմ, լաւ եմ։ Ի՞նչ պիտի բացատրես իրեն։ Աս դէպքը քեզ արագ մը ըսեմ, եւ որ բան էի, Տաւուշ էի, ատէ երեխաները քեզ եկան, ըրին, կը ցատկեն, գիրկս կը նստին, մօրուքս կը բռնեն, կը քաշեն, իրական է, իրական է, պապ, պապ, պապ կ'ըսեն, ասանկ, պապ, պապ ըսելով կը սիրեն։ Ուրեմն, այդ գուրգուրանքը, պատկերացուր, 1500 մեթր բարձրութեան վրայ կամ 1800 մեթր բարձրութեան վրայ են ասոնք։ Ձիւն, ամէն կողմ, ճամբաները փակ, դժուարութիւն կայ։ Եթէ չոճուխ մը շոկոլա մը ուզեն է, նայ մենք հոս առատ-առատ դրեր ենք։ Չոճուխ մը շոկոլա մը ուզեն է, ուրտեղէն, քանի՞ ժամ պիտի տեւէ որ հասնին, չէ՞։ Լաւ։ Հիմա աս մէկը իրենց հագեցուցինք, պէտք եղաւ եւ այլն։ Երկու օր վերջ ես վերադառնամ Պէյրութ։ Եկած ատենս, նստած էի օդանաւի մէջ, սպասեակ եկաւ, մեզի հիւրասիրութիւնը կ'ընէր։ Դրաւ, ես առաջին պատառը առի, վար կը նայի պատուհանէն, տակաւին Երեւանի անցած ենք, այսինքն թուրքական հողերու վրայ ենք։ Մեր պատմական Հայաստանի հողերու վրայ կանցնէր։ Եւ կը դիտէի ասանկ լեռները, բոլոր ձիւնոտ, ձիւնոտ եւ այլն։ Յիշեցի այդ երեխաները, այդ գագաթի վրայ ձիւներու մէջն էին եւ այլն, չի կրցայ ուտել, ձգեցի։ Սպասեակը քիչ վերջ եկաւ որ հաւաքէ, տեսաւ բան մը չեմ կերած։ Ըսաւ, կը ներես, ըսաւ, չէք ճաշակած, ըսաւ, չէք կերած, ըսաւ։ Ըսի, խնդրեմ, վերցուցէք։ Ըսաւ, ինչո՞ւ, ըսաւ, բան մը կա՞յ։ Մա իրենք պէտք է նոթ առնեն, թէ սխալ բան մը կայ։ Այո։ Նպատակը ատիկա էր։ Ըսի, չէ, չէ, նորմալ է, ըսի, բան մը չի կայ։ Բայց չէ, ըսաւ, որեւէ մէկ բանի չէք դպած, ըսաւ, եթէ սխալ բան մը կայ, մեզ ըսէք կամ չհաւնեցաք բան մը։ Չէ, ըսի, ուրիշ պատմութիւն մը կայ, ըսի։ Հիմա վերցուցէք, եթէ կ'ուզէք վերջ եկէք, որպէսզի ձեզի նոթագրէ ձեր մօտ, ըսի։ Լաւ, ըսաւ, առաւ տարաւ, քիչ վերջ մօտեցաւ, հրամեցէք, ըսաւ, ըսի, կանչէ ընկերուհիներս։ Չորս-հինգ աղջիկներ էին, եկան ամէնքը։ Ըսի, մէկ հատ վար նայեցէք, ըսի, կը տեսնէք։ Ըսաւ, հա, ի՞նչ է տեսարանները, ըսի, ըսաւ, ձիւն եւ այլն, այս, այն, գիտէք, ըսի, այս ձիւները, ըսի, սարերու գագաթները, ըսի, ինչքան երեխաներ կան, որ, ըսի, աս հիմակուայ ձեր բերածին մէկ մասնիկ, կտոր մը, ըսի, կարիք ունին, ըսի։ Աղքատ չեն, ըսի, բայց դժուարութեան մէջ են, ըսի։ Կարիք, ես ինչպէս, ըսի, անոնց քովն էի, ըսի, ինչպէս հիմա ես ուտեմ, ճաշակեմ, եւ անոնց մտածելով, ըսի, խնդրեմ, ըսի, անոնց վրայ ամէնքը սաստեցան, նստեցան, սպասեցին, մտիկ ըրին, եւ մէկը միւսին ըսի, որ նայեցէք, Ձմեռ պապը, Կաղանդ պապան ինչ կը պատմէ, որ شو عم بيخبر هيدا بابا نويل، تعال اسمعه، تعال اسمعه։ Կարելի է, այո, կրնամ պատկերացնել, որովհետեւ իսկապէս մարդու վրայ ինչ ազդեցութիւն կրնայ։ Գիտէք, նաեւ դաստիարակիչ բան մը ունի, հիմա ոչ թէ որ որովհետեւ Կաղանդ պապա էք։ Ընդհանրապէս, երբ որ մարդիկ բարեգործութեամբ կը զբաղին, ես կը հաւատամ, որ իրենց հոգին աւելիով կ'ազնուանայ, աւելիով այսպէս ոչ թէ բարի կ'ըլլան, կը զգաս աւելի ազնիւ եւ նաեւ ինքնաբերաբար, այսինքն, այդ ալեկոծ մարդուն հոգին կը սկսի, կը հանդարտի, չէ՞։ Անգլերէնով grounded կ'ըսեն, այսինքն կ'իջնես, դուն ես քու, դուն քու տեղդ կը գտնես։ Լեքզոթալին, մէկ խօսքով։ Բնական լեքզոթալին, այսինքն, կը հանդարտիս ուղղակի եւ կը սկսիս դուն քեզ տեսնել, կը սկսիս դուն, այսինքն այդ նուիրագործութեան մէջ, այդ բարեգործութեան մէջ դուն քու անձդ կը տեսնես։ Կը կարծեմ այս է բարեգործութեան կարեւորութիւնը, պիտի անդրադառնանք, յիշեցնեմ, սիրելիներ, եթէ կը փափաքիք ձեր փոքրիկները, առէք եկէք, որտեղ համով, այո, շուտ պիտի գաք։ Շուտ պիտի գաք, մենք մինչեւ 10, ժամը քանի է մինչ այդ, Ժամը այնտեղ բանի կախված է, ատիկա կէսեր է, ժամը 10-ի 20 կայ։ Շատ լաւ, մենք մինչեւ 10-ը հոս ենք, բերէք ձեր փոքրիկները։ Պիտի ըսէի Հայաստանի ժամ է, բայց ոչ, Հայաստանի ժամ ալ չէ ատիկա։ Ատիկա կէսօր եղաւ, այլ ես այնտեղ հիմա։ Այո, ուրեմն, մինչեւ 10-ը հոս ենք մենք առաւելագոյնը, սիրելիներ, եւ անշուշտ եկէք, նկարուեցէք Կաղանդ պապային հետ։ Նուէրները ստացէք։ Այո, համով ուտելիք ալ կայ հոս, կրնաք համտեսել, եւ շատ, շատ գեղեցիկ նուէրներ կան, յատկանշական, իւրահատուկ, ըսեմ, որ այս նուէրները ուրիշ տեղ պիտի չգտնէք, հաւատացէք, այս նուէրներէն իւրահատուկ են, իսկապէս, մեր Կաղանդ պապային, այսինքն Վանայ Ձայնի Կաղանդ պապային յատուկ նուէրներ են։ Այնպէս որ առէք ձեր փոքրիկները, եկէք տարեցներու տուն, Գահլի կեդրոն, սիրելիներ, քիչ մը ներս պիտի մտնէք, բայց մուտքին կ'ըսեն ձեզի արդէն։ Իսկ եթէ տեղը չկրցաք ճիշդ գտնել, կրնաք Վանայ Ձայն կապուիլ եւ անշուշտ կը փոխանցեն ձեզի, թէ ճիշդ ուր ենք մենք։ Մենք շարունակենք խօսիլ քիչ մը բարեգործութեան մասին, աս գինին ինձ։ Այո, այո։ Կանուխ չէ։ Մէկ հատ բաժակ կու տաս, ան հաճիս։ Հա, ես կրնայ ըլլայ ձեր գաւաթն ալ առի ջուրի։ Չէ, չէ, ձերն է, ատիկա ձերն է, այս ալ ձերն է, ապրիս տղաս։ Շնորհակալ եմ։ Անթոնի, շնորհակալութիւն։ Լաւ, խօսինք քիչ մը բարեգործութեան մասին։ Մենք յաճախ կ'ըսենք, որ սովորաբար մարդիկ այս ատեն կը մտածեն բարեգործութեան մասին։ Ինքը լաւ է։ Գոնէ այս ատեն եթէ մտածեն, ատ ալ բան մըն է, որովհետեւ երթալով մարդ արարածը կը դառնայ աւելի եսակեդրոն, եւ ինքն իր անձին, ինքն իր ընտանիքին, մենք չենք ըսեր, որ ամէն մարդ իր ընտանիքին հոգ պիտի չտանի, ամէն ինչ նախ անձէն կը սկսի, չէ՞։ Ամէն մարդ հայելիէն կը սկսի։ Դուն քեզի կը նայիս, ետքը ուրիշ է։ Սերը անձէն կը սկսի։ Անձէն կը սկսի։ Իսկ երբ որ կ'ըսենք, որ տարին լման, լման տարին պէտք է մարդիկ բարեգործութիւն ընեն։ Երբեմն մարդիկ կը կարծեն, որ պէտք է ամէն, այսինքն լման տարին ես ամէն օր փողոց պիտի իջնեմ, մէկու մը օգնեմ։ Բայց խորքին մէջ ատիկա չէ բարեգործութիւնը։ Մենք որ ատիկ ըսենք, որ լման տարին պիտի ընենք եւ ոչ միայն Նոր տարին, այդպէս չէ։ Կրնանք մենք տարուան սկիզբը յատուկ ծրագիր ճշդել եւ կրնանք այդ բարեգործութիւնը տարբեր ձեւերով ընել։ Այսինքն ես կրնամ, պայման չէ երթամ տան մը, ինչ գիտեմ, ընտանիքի մը ճաշը ապահովեմ։ Կրնամ ես դպրոցի մը, մանկապարտէզի մը հիւրասիրութիւնը ապահովել։ Ես կրնամ մեր հաստատութիւններէն մէկը երթամ, ըսեմ, որ աս փոքրիկը որ ներս պիտի մտնէ, ես պիտի վճարեմ իր տեղը։ Ասոնք բոլորը բարեգործութիւն են, չէ՞։ Ի՞նչ է տարեցներու տան, տարեցներու տան, մէկ ճաշի, ճաշ, կամ այցելեմ, նստիմ նախ տարեցներուն հետ։ Նուազագոյնը, մեկ ժամ եթէ նստիմ, կէս ժամ եթէ նստիմ տարեցներուն հետ, Աստուծոյ քով ատի որքան։ Անշուշտ, որովհետեւ անոնք հարազատ կը սպասեն։ Իրենց հարազատներէն զատ նաեւ կը սպասեն, որպէսզի մարդիկ գան իրենց հետ, իրենցմով զբաղին։ Ասոնք շատ կարեւոր բաներ են, որ մենք նկատի չենք առներ։ Վերջ, երբ որ մենք իրենց պէս ըլլանք, այդէն պիտի անդրադառնանք, որ հարազատի կարիք կայ, մարդու կարիք կայ։ Անանկ որ ըսածը շատ ճիշդ է, Հուրի, որ բարեգործութիւնը զանազան ճիւղեր ունի։ Միայն բարեգործութիւն դրամ տալ չէ։ Ատիկա երկրորդական, վերջինը հաշուէ։ Նախ ժպիտը։ Անկէ առաջ ինչեր կայ։ Մխիթարական խօսքեր։ Մարդիկ կան միայն մխիթարական խօսք կը սպասեն։ Միայն նուազագոյնը։ Երբ որ Գիւմրի էի ասկէ քանի մը օր առաջ էր, ուրեմն հոն Մարիամ ռադիոկայանէն ուզեցին, որ հարցազրոյց ըսելով։ Եւ այսպէս կը հարցնէին եւ այն աս ան։ Ըսին, ի՞նչ է քու կարծիքդ որպէս այս նուիրումի եւ այլ աս ան։ Այո։ Ըսի, նայեցէք, ըսի, մենք հիմա որ կը խօսինք հիմա ձեզ հետ, ըսի, աս հարցազրոյցը որ կը վարէք, ըսի, վստահ եղէք որ, ըսի, բոլոր ունկնդիրներու մէջ եթէ մէկ հոգի, մէկ բառ մը որ մեզմէ կը սահի, եւ իրեն համար էր այդ մէկը, կը սպասէր, որպէս պատասխան Աստուծմէ, այո, կամ որեւէ մէկ բան մը որ փափաք ունէր, այո, գուցե ասի մեր զրոյցը, ասի, արդէն բարեգործութիւն է, ասի։ Որովհետեւ ինչ որ հիմա նաեւ քեզ հետ, Հուրի, մենք կը խօսինք, հիմա ինչեր խօսեցանք։ Կրնայ որ ունկնդիրներէն մեր հիմա որ մեզ կը լսեն, թերեւս մեր խօսած նիւթերու մէջէն բառ մը, նախադասութիւն մը իր ամբողջ կեանքին անկիւնադարձ մը կ'ընէ։ Հաւատացէք ասոր, ես կը հաւատամ եւ հաստատ կ'ըսեմ մէկը, որ անձ մը ուղղակի անցեալ տարի քեզ հետ հարցազրոյցէն վերջ զիս բռնեց եւ ըսաւ, շատ հետաքրքրական խօսք մը խօսեցաւ, պիտի չըսեմ, որպէսզի համեստութիւն չի վիրաւորեմ այդ անձին, որ հիմա հաւանաբար մեզի կը լսէ։ Ես անանկալի եկայ։ Ուրեմն կը նշանակէ, որ, Հուրի, աս ալ բարեգործութիւն է։ Դուն ամէն առաւօտ կ'ելլես, ես հիմա ձայնասիւնը ձեռքս բռներ եմ, որ քեզի կը սպասէի, որ ասիկա ձեւական է, որ մենք հիմա թատրոն խաղցանք։ Բայց անկեղծ ամէն առտու կը սպասեմ։ Մեր գաղութը, սփիւռքահայութիւնը, ամէն մարդ, երբ որ կը լսէ առտու, Հուրին պիտի խօսի, նայինք այսօր ինչ նորութեան մասին պիտի ըսէ։ Այդ նորութիւնը արդէն բարեգործութիւն է, Հուրի։ Դուք աշխատանք կը տանիք, ձեր գործը որ կ'ընէք, սիրողական է։ Դրամի համար չես եկած դուն։ Ոյ մէկը, ատ ալ ըսեմ քեզի, ես Վանայ Ձայնի բոլոր անձնակազմին, տնօրէնութեան սկսեալ, բոլորին շնորհակալութիւն կը յայտնեմ։ Մենք պաշտօնեայ չենք իրապէս դուք պաշտօնեայ չէք, դուք ընտանիք ենք։ Նուիրուած էք, ատոր համար կը գոյատեւէ այս ռադիոկայանը։ Պաշտօնեայ ըլլայիր դեռ այսօր, Հուրի, դուն նեղուած կ'ըլլայիր, ամսականս քիչ է կ'ըսէր, ուրիշ կը բերէր։ Քու ձայնդ պիտի փոխուի, պիտի մնայ Հուրին, պիտի մնայ ամէնքը, որովհետեւ դուք նուիրուած էք։ Աս նուիրումը չի ճանչնար ոչ ժամանակ, ոչ տարիք, ոչ դրամ, ոչ մէկ բան։ Ատոր համար ես ասոր մէջ մխրճուած եմ։ Հիմա ինծի բռնէ, կեցուր, անկարելի է։ Եւ մի մոռնար, որ ամէն տարի, Մարիամ կայանի մէջ այս մէկը փոխանցեցի նաեւ, ամէն տարի, երբ որ մենք կը պատրաստուինք այս ծրագրին յաջողութեան, վերջին ամիսը, այսինքն դեկտեմբեր, նոյեմբեր, հոկտեմբեր, հոկտեմբերէն դեկտեմբեր այլեւս կը սկսի մեզի յարձակումներ։ Լուրջ կ'ըսեմ, յարձակում, անոնք, որոնք աստուածաբան են, լաւ կը հասկնան, հիմա մեզ լսողները։ Ինչի՞ մասին կը խօսիք։ Ուղղակի փորձիչը, սատանան մեզի կը յարձակի։ Եւ նեղութեան ամէն տեսակ պատճառներ կ'ընէ, որպէսզի չիրագործենք այս մեր ծրագիրը։ Արգելքներ կը ստեղծուին, այսինքն։ Բացառիկ արգելք։ Եւ միտքէդ ծայրէն չանցած արգելքներ։ Սատանան չի գար, ձագերը կը ղրկէ։ Այո, բայց ինքը կու գայ կոր այսօր։ Ինքը կու գայ։ Հա, առաջ ձագերը կը ղրկէր, մենք կարեւորութիւն չէինք տար։ Բայց հիմա ուղղակի կու գայ, որովհետեւ ինչու՞, որովհետեւ նաեւ մի մոռնար, որ ես ամէն տեղ կը քարոզեմ Սուրբ Նիկողայոսը։ Այո։ Սուրբ Նիկողայոս Սկաչելիկոս հայրապետ, ինքը Սանտա Քլոզ, որ կ'ըսեն Սենթ Նիկոլասն է։ Այդ երեխաները, որ այդ ատեն երրորդ դարուն որ ծնած էր այս սուրբը, այդ օրուան երեխաները այդ բարեգործութեան հետեւանքով իրեն կ'ըսէին Սանտա Քլոզ, Սանտ Նիկոլաոս չէին կրնար որ ըսեն, Սանտա Քլոզ, Սանտա Քլոզ, Սանտա Քլոզ մնաց, եւ այսօր Սանտա Քլոզը բիզնես է։ Բայց ես նաեւ քարոզեմ ամէն տեղ, որ Սանտա Քլոզ Սուրբ Նիկողայոսն է, եւ այս մէկն է, որ ես կ'ուզեմ շեշտել ամէն տարի եւ ամէն տեղ, որ Սանտա Քլոզը, Կաղանդ պապան, միայն նուէր բաժնողը չէ, այդ եպիսկոպոսն է, սուրբ եպիսկոպոսը, սրբակեաց եպիսկոպոսը, որ ապրած է ժողովուրդի համար, ամբողջ մարդկութեան համար, մանաւանդ Զմիւռնիոյ մէջ որ եղած է ինքը Զմիւռնիոյ հայրապետ, հայերու եւ յոյներու տէր տիրական եղած է։ Պատկերացուցէք, եւ ըստ ազգագրագէտ Ռաֆայէլ Նահապետեանին, որ կ'ըսէ, իր մայրը Նունէ անունով հայ է, գեղեցկուհի մըն է եղած է, շատ գեղեցկուհի, հայրը յոյն է, Եպիփան անունով։ Հիմա մի մոռնաք, որ նաեւ իր մասունքը, ասկից առաջ ըսած եմ, Անթլիաս մայրավանք, մեր կաթողիկոսարանի, Կիլիկիա թանգարանի մէջն է։ Եւ ամէն տարի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչի մուտն ի վերայ տօնին առիթով այդ երեք մասունքները աջեր որ կը դառնան, որուն մէկ հատը, Գրիգոր Լուսաւորիչի մէկը իրն է, միւսը Սուրբ Սեղբեստրոս։ Երեք սուրբերու մասունքները որ կը շրջի։ Սուրբ Նիկողայոսը կը շրջի։ Ուրեմն սա մեզի համար իւրայատուկ է։ Եւ մեծ պատմութիւններ կան, լայն պատմութիւններ ունի ասիկա, հսկայ պատմութիւններ ունի, որ օր մը առիթներ կ'ըլլան կ'անդրադառնանք, մեր հայ ժողովուրդը պիտի նկատի, որ չէ, մենք իրապէս օրհնուած ժողովուրդ ենք, ազգ ենք, բայց մենք մեզ պէտք է տէր դառնաք։ Հիմա չեմ ուզեր քաղաքականութեան մէջ մտնել, քանի տակաւին երեխաներ կը սպասենք, արագ որ նիւթը ճոխ է, հետաքրքրական նիւթեր շատ կան, որի եթէ մխրճուիս այս, միայն կամ ապա չի վերջանար։ Չէ, ես կը հաւատամ, որ այո, զգեստին տակ պատգամ կայ, խորք կայ, ըսելիք կայ, ինչպէս նաեւ ես կը հաւատամ նաեւ, որ ժառանգ կայ։ Այսինքն մենք այսօր ժառանգ, այն իմաստով աւանդութեան իմաստով, որ դուն կը ժառանգես յաջորդ սերունդին այդ աւանդութիւնը։ Մենք այսօր որքան հեռացեր ենք մեր աւանդութիւններէն, մեր սովորութիւններէն։ Մենք այսպես ոչ թէ որ 24-ին, օրինակի համար, որ հայ կաթողիկէ համայնքը իր Սուրբ Ծննդեան տօնը նշեց, կը մտածես, կը նայիս, կ'ըսես, որ ամէն մարդ Սուրբ Ծննդեան տօնը նշեց, այո, պիտի նշենք բոլորս, որովհետեւ կաթողիկէ համայնքն ալ մեր համայնքն է, բայց կը մտածես, որ տակաւին ամսուն 5-ը կայ, հայ առաքելական եւ հայ աւետարանական համայնքներու Սուրբ Ծնունդը կայ, եւ մենք Նոր տարիէն ետք է, իսկ մենք մեր նուէրները, օրինակի համար, Սուրբ Ծննդեան գիշերը չէ որ կու տանք, մենք Նոր տարուայ գիշերը կու տանք, այսինքն ամանորի հայկական սովորութիւնը ատի է։ Հիմա մարդիկ կը տարուին օտար սովորութիւններով, դժբախտաբար, չեմ գիտեր, միշտ նեղութեամբ կ'ըսեմ ասի, որ մենք օտարինը առնելու այսպես պատրաստակամութիւն մը ունինք չակերտի ալ, եւ յափշտակելով կ'առնենք օտարինը։ Չեմ հասկցած ինչ է գաղտնիքը, ինչն է որ կը հրապուրէ մեզ օտարինը։ Նուէրները բացինք, այդ գեղեցիկ նոյն գիշերային զգեստները հագուեցանք, պիժամաները հագուեցանք, նկարուեցանք։ Այո, հիմա թրենդ է, ամէն մարդ նոյնը կ'ընէ։ Ո՞ւր մնաց խորհուրդը, ո՞ւր մնաց քու կինդ։ Չեմ հասկնար ինչպէս մարդիկ կրնան իրենցը ձգել, այսինքն դուն քու հարազատ, քու աւանդութիւնը ձգես, երթաս ուրիշին։ Ո՞վ ըսաւ որ ուրիշինը ճիշդ է, ո՞վ ըսաւ որ ուրիշինը աւելի լաւ է, ո՞վ ըսաւ որ ուրիշինը աւելի գեղեցիկ է։ Մենք ինչեր ունինք։ Կամ ուրիշինը ո՞ւր կրնայ հասցնել մեզի։ Ո՞ւր կրնայ հասցնել մեզի, այդ ալ իր կարգին։ Այսօր ինչպէ՞ս կրնանք նոր սերունդին հասկցնել, չեմ գիտեր, բացատրելով կրնայ ըլլալ պիտի չհասկնայ, կրնայ ըլլալ պիտի ապրի, կրնայ ըլլալ հիմա ըսեմ որ դուք մեծցաք, ձեզի համար հին մոդել բաներ են։ Ի՞նչը հինը, ի՞նչը նորը, չեմ հասկնար։ Հին բան չի կայ։ Հին, ինչու իրենցը նոր է, մէկ վայրկեան։ Ինչու Սուրբ Ծննդեան տօնը իրենցը նոր է։ Չէ, աստ նոյն Քրիստոսի ծնունդը չէ՞։ Անշուշտ։ Լա, ինչպէս նոր կ'ըլլայ իրենցը, մերը հին կ'ըլլայ։ Գիտես, աստուածաբան մը կար, որ խօսէր, եւ երէկ ճիշդ աս նիւթը կարծարծէինք, ինձ մէկ բան ըսաւ, նայիր ըսաւ, Աւետարանը ե՞րբ գրուած է ըսաւ, Յիսուսէ ետք, Յիսուս երբ որ համբարձաւ երկինք գնաց, վերջաւ, այլեւս աշխարհի վրայ գոյութիւն չունի։ Այսինքն չակերտուած գոյութիւն ըսած, այսինքն ֆիզիկապէս։ Համբառնալէն ետք, այո, ոչ յարութենէն, համբառնալէն։ Ե՞րբ գրուեցաւ ըսաւ Աւետարանը, նախ ցրուեցան աշակերտները, առաքեալները, մէկը մէկ կողմ գացին, եւ առաջին Աւետարանը որ գրուեցաւ, Մատթէոսն էր։ Չէ՞։ Շատ լաւ։ Ըսաւ, ասոնք 50 տարիէն 100 տարուայ մէջ գրուեցաւ Աւետարանը։ Այսինքն, 50 տարի վերջ, հիմա մենք այսօր զրուցեցինք, 50 տարի վերջ քեզի կհանդիպիմ, ա, կը յիշես մենք հոս զրոյց դարձեր ենք, կ'ըսեմ։ Ի՞նչ բան կը յիշեք հիմա այստեղ, 50 տարի վերջ, ի՞նչ խօսեր ենք մենք, եթէ արձանագրութիւն չկայ, հա՞։ Ուրեմն, ատոնք այդ ատեն կ'ըսէ, 50 տարի, 48-էն 50 տարի վերջ սկսան հանդիպիլ եւ իրարու հետ զրուցել, տեսնել, օրինակ, հանդիպեցաւ Մատթէոսը Մարկոսին, խօսեցաւ, ա, կը յիշես մենք հոս էինք, հոն էինք եւ այլն, աս, ան, եւ ժողովուրդին սկսան խօսիլ բերանացի, ըսելով որ Քրիստոսի հետ էինք մենք, Յիսուս հրաշքներ ըրաւ, Յիսուս չարչարուեցաւ, խաչուեցաւ, երրորդ յարութիւն առաւ, պատմեցին, ժողովուրդը փափաք յայտնեցին, որ մեզի գրեցէք այս մէկը, որ մենք միշտ ունենանք մեր ձեռքերու մէջ, որպէսզի յիշենք։ Եւ ատոր վրայ 50 տարի վերջ սկսան իրենք գրի առնել իրենց բոլոր յիշածները, եւ մէկ-մէկ այնպէս առաջացաւ եւ Աւետարանը ի գործ դրուեցաւ։ Ըսաւ ինծի, ծննդեան թուական կայ մէջը, ըսաւ, բնաւ։ Մէկը չի յիշեր, որ մէկ ճիշդ օրը ծնաւ Յիսուս։ Կարեւորը կ'ըսէ, քու սրտիդ մէջ թող ծնի այսօր։ Ատի հիմնականը։ Ուրիշ բան չէ մեր մտածը։ Այո, մեր եկեղեցիները օրէնք դրած են, մեր հարաւանները իրենց եկեղեցական կանոնները կան, մենք կը յարգենք այս ամէնը։ Անշուշտ կը յարգենք բոլորը։ Մի մոռնաք, երրորդ դարուն ծնած այս եպիսկոպոսը, Սուրբ Նիկողայոս, նաեւ ինքը 24 դեկտեմբերին գիշերը կ'երթար նուէրներ կը բաժնէր։ Այդ ատենուընէ այդ 24-ի աւանդութիւնը կար, սովորութիւնը կար, բայց չի նշանակեր թէ ատիկա ճիշդն էր, որովհետեւ կ'ըսեմ, Ճիշդի սխալի հարց չէ, այսինքն տեղ մը նաեւ մնաս, Այսինքն, առիթ տաս նաեւ քու աւանդութիւններուդ, այսինքն, այո, օտարինը, ես օրուան մասին չէր նշումս հիմնականի մէջ, թէ օրը 24-ին նշեր ենք, թէ 5-ին նշեր ենք։ Հիմնականի մէջ օտար սովորութիւններն է, որ առած ենք։ Այո, ճիշդ է, այդ է, իրաւունք ունիս, այո, այո։ Զիս մտահոգողը կամ ցաւցնողը, օրինաւոր ցաւցնողը աւանդութիւններու, ըսենք, խախտումն է, խախտումը, այսինքն, իրենցը կա։ Այո։ Այո, կը հասկնամ, այսօր social media-ի, ընկերային ցանցի դարը կ'ապրինք մենք։ Ճիշդ։ Պէտք է ատով, չեմ ըսեր, որ պէտք է ամբողջովին հեռու ըլլանք, կապ պիտի չունենանք։ Լաւ, քու կտալ առ, չէ՞։ Այո։ Քու ծննդեան տօնիդ ալ վաղը աւանդութիւններ կան, անոնք ալ պիտի ընես, չէ՞։ Այո։ Կամ Նոր տարուան գիշեր նուէրները, նուէրներու իմաստով, կ'ըսեմ, օրինակի համար, ամանորը յիշելը, տարեհացի պատրաստութիւն, հիմա մենք նոր սկսանք կրնալ ալ այս աւանդութիւններու մասին։ Այո։ Չնայած որ մեր հինէն այս սովորութիւնները կան, քանի հոգի, քանի ընտանիք գիտէ մեր սովորութիւնները։ Լաւ, օտարինը որքան գիտեն։ Ամեն ինչ գիտեն։ Գոց գիտեն, չէ՞։ Ամեն ինչ գիտեն։ Գոց գիտեն, ինչ պէտք է դրուի սեղանի վրա։ Մերինը ինչու չեն գիտեր։ Ռեւեյոն կ'ըսես, չէ՞, ռեւեյոն կնայր, հիմա ինչ կ'ըլլայ։ Մերինը ինչու չեն գիտեր։ Օրինակ։ Չես ցաւիր, որ Անշուշտ, անշուշտ, ամեն ցաւալի բանն է։ Նայիր, Հուրի, մենք հոս աւանդական աս ճաշերը որ դրեր ենք, ինչ են ասոնք, աւանդութիւն են ասոնք, մեր պատկերն է։ Մենք արցախցի ընտանիք մը մեզի հրաւիրեցին, հաւատացէք, իրենց դրած այդ հացը որ կը տեսնես, հացը որ կը տեսնես, աւանդական հաց է, չես կրնար դիմանալ։ Պատկերացու, այդ աւանդութիւն չեն ուզեր մեռնի։ Ատոր կը զարմանամ, հոն կը հասկնամ, կրնալ ալ հողին վրան է։ Լաւ, ինչու մենք պիտի չընենք, մինչեւ հիմա ըրեր ենք, ինչու չենք կրնար որ շարունակենք։ Ես անտեղէն ջինգալով հաց բերի եւ աւրուեցայ, մինչեւ հոս բերեմ։ Աչա որ ուզեցի քեզ հրամցնել։ Ոնց հոս ջինգալով հաց կու գայ, Առնա։ Փորձեցի բերեմ, չեղաւ, չհաջողեցաւ։ Չի կայ ջինգալով։ Բայց ջինգալով հաց Գաթան կու գայ, բայց։ Գաթան կայ, ամեն ինչ կայ, գաթան կու գայ։ Բայց ես անտեղէն չէ, պիտի բերեմ այդ անցիկը, որ իրապէս կարժեն։ Հասկանալի է։ Մեր, ես կ'ասեմ, որ քու մտահոգութիւն, մեր աւանդութիւնը պէտք է պահենք։ Այո։ Դու հիմա ներս վրա տեսար որոշ բաներ կայ, որ հայկական աւանդութիւն է։ Ես ինչու չընեմ աս մէկը, ինչու չընենք, ինչու պէտք է ընենք։ Կրնամ բարելաւել, այսինքն կրնամ հինը նորին խառնել, կրնամ, այսպես բարեփոխել, պատշաճեցնել, ոչ բարեփոխելն ալ դեռ, պատշաճեցնել, բայց ոչ ամբողջությամբ առնեմ ուրիշին աւանդութիւն եւ իմս դարձնեմ, պարզապէս որպեսզի social media-ի վրա trend ընեմ եւ 5 հատ կամ 50 հատ կամ, հա, like պիտի գայ ինձի։ Ի՞նչ պիտի ընեմ like-ը, եթե ես իմ ինքնութենէս պիտի պարպուիմ։ Մանաւանդ որ մենք մեր հողին վրա չենք, օտար երկրի վրա, օտար երկրի մէջ ենք, օտար կ'ըսենք այն իմաստով, որ Լիբանանն ալ հայրենիքս է իր կարգին, իմ ինքնութեանս մաս կը կազմէ։ Ըսելիքս որ հայրենի հողի մասին է խօսքը անկէ դուրս, որովհետեւ հոն ջուրը իրականն է, հոն օդը, ջուրը, ամեն ինչ քուկդ է։ Հոս ալ քուկդ է, բայց հոս ունիս օտար սովորութիւնները, այսինքն ավելի արագ կը փակին քեզի, չէ՞, ավելի արագ կու գայ։ Շատ արագ, շատ արագ։ Այնպես որ եթե առիթ տաս, արդեն վերջացաւ։ Ճիշտ, այսինքն ձուլման վտանգի մասին մենք 20 տարի է, 40 տարի, 50 տարի առաջ ձուլման մասին կը խօսենք, հիմա նորէն կը խօսենք նոյն նիւթի մասին։ Այդ է ըսելիքս, որ պէտք է ուշադիր ըլլանք։ Ես մեր այստեղը հայրենակցական միութիւնները ինչու համար էին։ Եւ որ մենք գաղթէն եկանք, հայրենակցական միութիւններ որ, որպեսզի ամեն մէկը իր բարբառը պահէ, ամեն մէկը իր աւանդութիւնը պահէ եւ մնայ, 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 մինչեւ այսօր գործենք այդ մէկը։ Հիմա ինչ որ դուք երեկ հարցազրույց ունէիք նաեւ Արցախի Կեդրոնական կոմիտեի ընկեր Լեռնիկին հետ, հոն ալ շատ մտահոգիչ բան մը կար, որ այդ գաղթը կամ իրենց հաւաքական այդ բաժանումները, որ կան, ինքն ալ խօսեցաւ բարբառի, այսինքն կորուստի մասին, որ իրենց բարբառը պիտի կորսուի, որովհետեւ ամեն տեղ չեն կրնար խօսիլ իրենց բարբառը, իրենց աւանդութիւնները, իրենց սովորութիւնները, որովհետեւ տարբերին։ Ամենը չեն ալ խօսիլ, ես ինչ կը ներէք, ասիկա մէջբերումը չակերտուած ըսեմ քեզ արագ մը։ Պիտի փակենք արդէն, շատ լաւ։ Ուրեմն, հետեւեալը, թատրոնի մէջ էինք արցախցիները, տեղ մը սկսան ճչալ, պոռալ, երգել, աս ան, ալ ես սկսայ խօսիլ, եւ որ խօսեցի, այնտեղ իրենց պատասխանատու տիկին մըն էր, սկսան իրենց բարբառով խօսիլ։ Ինչ որ կ'ըսեմ, իրենց բարբառով, ամէնքը լուռ, վերջաւորութեան բարձրաձայն, բրուստերը բարձրացուցին, «Արցախ, Արցախ, Արցախ», դահլիճի մէջ «Արցախ», ես ինչ անտեղ այլեւս։ Ես կը փլէի։ Կը փլիս, կը վերջանայ։ Լաւ, Կաղանդ պապա, մենք ելլենք մուտքին, մեր փակումը ընենք։ Ահա։ Լաւ, մեր բաժակները բարձրացնենք, նախ բարձրացնենք, այո, մաղթանք պիտի ընենք։ Եկեք վայրկեան։ Այո։ Ահաւասիկ, այս մէկը բաժակ։ Հուրի, դուն իմ տանս մէջէն դուն քու մաղթանքդ ըսէ։ Մաղթանք։ Ինձմէ շատ կը լսեն որ այս օրերս մաղթանքներ։ Կ'երեւի մեր ունկնդիրներուն հիմնական մաղթանքը առողջութիւնը պիտի ըլլայ, չէ՞։ Մեր ակնդիրներուն առողջութիւն պիտի մաղթենք ամէն բանէ առաջ։ Հոգիներու, սրտերու խաղաղութիւն շատ պէտք ունենք այս օրերուն, թող Աստուած իր բարիքները տեղացնէ բոլորին վրայ եւ լաւ բարի տարի մը ըլլայ, թէ մեզի, թէ հայրենիքին, թէ Արցախի եւ Լիբանան հայրենիքին համար։ Կեցցէ Սուրի, քեզ կը շնորհաւորեմ, կը շնորհաւորեմ նաեւ մեր բոլոր հայ ազգի զաւակները։ Անթոնի կենացդ, դուն այսպէս կամաց մնացիր, ուրեմն մեր հայ ազգի բոլոր զաւակներուն կենացը եւ մաղթենք բոլորին քաջ առողջութիւն, երկար կեանք եւ ամէն բանի մէջ համբերութիւն։ Համբերութիւն։ Ձեր կենացը, հայ ազգի ժողովուրդ։ Մենք, սիրելիներ, տակաւին հոս ենք, եթէ փոքրիկներ պիտի գան իրենց նուէրները ստանալու, Կաղանդ պապան իրենց շատ գեղեցիկ նուէրներ պատրաստած է։ Սիրելիներ, մենք Տարեցներու տան կեդրոնի մէջ կը գտնուինք, Քահլ։ Միացէք մեզի, թէ համեղ ուտելիքներ եւ թէ անշուշտ նուէրներ, անգամ եւս ցոյց տուր, Անթոնի, նուէրները։ Այս նուէրները ձեզ կը սպասեն։ Այո, կը սպասենք, որ այստեղ գաք եւ ստանձնէք, ձեր ծնողներուն հետ ստանձնէք ձեր նուէրները։ Մինչ այդ մենք կը փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը, շնորհակալութիւն իմ երկու ձայնահաղորդավարներուս, Նաթալին ստուդիոյէն, իսկ Անթոնին հետս, պարոն Յարութ Հարպոյեան, Վանայ Ձայն-ի տնօրէն։ Չէ, չէ, տնօրէն։ Վանայ Ձայն-ի Կաղանդ պապա, չէ, չէ, ընկեր Վիգէնը կը հասկնայ։ Վանայ Ձայն-ի Կաղանդ պապա։ Շնորհակալութիւն, քեզի ալ առողջութիւն կը մաղթենք, փափաքներու իրականացում, Աստուած ուժ տայ, որպէսզի շարունակես առաքելութիւն։ Նոյնպէս եւ ընկեր Վիգէնին, Վանայ Ձայն-ի տնօրէնին։ Եւ Վանայ Ձայն-ի սոխակը, առտուան սոխակը։ Ապրիս, կատար քեզի, երկար կեանք, առողջութիւն եւ քեզի։ Ձեզի հետ էր Հուրին, ցտեսութիւն, սիրելիներ։